Komerana na Ndemo Stephen oyio ogotumanywa buna abaonchoreria baria bakoonia chichuma anene ase orogongo rwa Gusii ime y'ekaunti ya Kisii ase obwagare nigo bakoerera aria bagoetera enane ekero bagoikerania oboonchoreria bwabo oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Obobundi bwe chichuma nogosambera engaki ye chigasi abanto bagokora goikerania amagani aba kera rituko. Aiga nensemo ya Embassy egotoka ime eward ya Nyakoe ase abonchoreri aba bagendererete obokoreri bwabo. Ebiasara ebi ebire chingaki, ngaki rero okonyora naende ngaki rero otari konyora kwerende ebiasara buya rende bire. So hiyo welder si mbaya sana vile kwa sababu hii ndio kazi nilisoma na ndio naendelea nayo so hata kama ni mbaya Nishaanza kujua na nimejua, ninaendelea kufanya na biashara yake si mbaya sana. Emechando teremeti sector eye. Kwa sababu hata hizo mascrap ndio chuma, wakichukua hapa hivi waenda huko wakatengeneza chuma. So vile walikataa, sasa bei ya chuma ilipanda juu, chuma pia ilikosa, bei pia ilikuwa juu kiasi. Gati yabo nabagori b'ebinto bikoroserigwa chichuma gotaba abaegenu, eyio ekwerera abaonchoreria aba korika asara. Chichansi eria ebiasara ebi iga, nabo orarosie egento, ecustomer ekoga ase, orosie omokorere, asoe tagacha gokioyia. Naende chichuma bono iga omanyete chichuma buna chiakong'ire amagori, ti rahisi konyora chuma, amabati onsi akong'ire, naende okonyora egasi nde akong'u bono iga. Chuma bei iko juu, leo uende ununue chuma kesho imebadilika, unaona sasa bei inakuanga juu kila saa, so faida yetu ni kupiga bei, upige juu kiasi ndio upate mshahara yako, unaona. Amagori e chichuma koenda gesara nomochando onde oyio oireire abaonchori be chichuma gokinia amagori y'ebinto bakorosia. Iko down sana kwa sababu sahi pesa hakuna, material pia imepanda, so macustomer hawakuji sana kununua vitu kwa sababu bei iko chini, pesa pia hakuna, machuma iko juu, unaona vitu kama hizo. Ogosemeria kwabo nase eserekari gokeyia amagori y'ebinto gati yabo chichuma, erio banyore omorembe bw'okogendereria ebiasara biabo. Inche getang'asa serikali bono iga, etopungusere chichuma amagori. Tunataka vitu rudi chini juu kirudi chini ndio sisi pia tuko na faida, unaona juu kwa sahi bei iko juu. Ukinunua chuma moja kitu yenye inaongeza iko karibu ununue chuma mbili, unaona vitu kama hizo. Ripoteri Ndizi TV korwa aiga ase ensemo ya Embassy, erieta riane Ndemo Steven.